Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los qhia vib thi kho xim los yog kev xim na yom, uas nyob rau hauv daim video. Kuv los qhia hnub no yog kuv los qhia vib thi kev xim phaj phwb lam na yom. Nyob ntawm koj daim video kuv los kho xim cov xim tham mas xaj na yom, yuav pauv xim ntsuab mus ua rau xim liab los kho ua xim daj xim dab tsi los tau tas na yom. Yog li ntawd hnub no kuv yuav qhia, kuv qhia kuv siv lub program Premiere Pro na yom, Premiere Pro. Tej zaum muaj cov phooj ywg coob leej lawv kuj paub vib thi kho xim no lawm, tiam sis hnub no kuv xav los share pab xu kav me me ais rau cov phooj ywg los yog cov noob noob uas yog lawv tsis tau paub na yom. Yog li ntawd thov muab koj lub sij hawm coj los koom kuv me me ais na yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog koj tau saib kuv daim video na yom, tej zaum yuav pab tau rau koj los yog hais tias yuav muaj phum pab nyuaj rau koj txog ntawm vib thi kho xim na yom, kho xim kev xim nyob rau hauv koj daim video. Yog li ntawd peb los cog saib tias seb kuv yuav qhia mus zoo li cas na yom, seb nej ho yuav kawm tau li cas no na. Es txawm tias kuv qhia tau zoo li cas los thov ib tsoom phooj ywg sawv daws zam lub txim pub na yom. Es yog hais tias koj nyiam daim video no thiab no ces koj pab nias like thiab pab share pub rau kuv na yom. Yog li ntawd peb los, kuv los qhia na yom. Thaum koj pawj koj lub computer los na yom, ces koj los pawj koj lub program Premiere Pro yom. Tam sim no kuv siv lub program Premiere Pro CC 2020 na. Es tam sim no kuv kuj thaij tau ob daim clip video na yom. Kuv kuj thaij tau ob daim clip video na, coj los tso qhov no na yom. Ces kuv yuav los kho xim na yom, kuv los kho xim, kuv yuav los kho xim kom nws zoo nkauj na yom. Ces yog li ntawd, thaum ntawd kuv muab lub suab no tshem tawm na yom, ok. Yog li ntawd kuv yuav los kho xim no mas kuv yuav los kho, kuv yuav los pauv phaj phwb lam sab nram qab ntawm no na yom, uas yog cov phaj ntsuab ntsuab daj daj no na yom. Kuv yuav muab pauv los ua xim liab liab los yog pauv los ua xim xiav xiav li cas los yeej tau na yom, uas nyob ntawm koj nyiam hais tias koj xav ua xim dab tsi xwb na yom. Ces yog li ntawd koj los rau ntawm qhov no na. Kuv yuav tsis kho rau cov video tej daim video na yom, kuv yuav los xaab ib daim layer na yom, adjustment layer nyob rau sab saum no. Ces kuv los kho, ces kuv los kho daim adjustment layer xwb na yom, ces nws yuav tsis muaj phum rau koj daim video na yom. Ces yog li ntawd koj los rau qhov ntawm no na yom, qhov ntawm no los tau, ces koj los rau ntawm qhov tias project qhov no na yom, project qhov no. Ces koj los rau qhov no, ces koj los tau rau ib qho qhov twg los laib na yom. Ces koj los tiv khuam rau, koj tiv khuam rau ces koj los rau ntawm qhov tias lawv sau hais tias new item no na yom. Ces koj los lwaj qhov ntawm no na, qhov lawv sau tias adjustment layer na yom. Ces qhov no ces koj los ok li. Ces tam sim no koj laj daim adjustment layer na yom, coj los tso qhov no. Ces koj los laj kom thoob koj daim video na yom, koj cov video. Ces tam sim no koj laj los rau li no lawm ces koj los rau ntawm qhov ntawm no na yom. Ces koj los lwaj rau qhov ntawm lawv sau tias effect qhov no, effect qhov no. Koj los lwaj qhov effect, qhov pas tau qhov no, sau qhov no yom. Ces koj los lwaj rau qhov effect, los yog tias koj yuav los kho cov xim nyob tim no los ib yam nkaus na yom. Xws mus tias koj thaij tau daim video muaj ntsis tsaus na yom, koj xam maj los pav qhov no kom nws kaj kaj tuaj los laib na, kaj kaj tuaj ntsis los laib yom. Kaj tuaj los laib. Ces koj los rau ntawm qhov effect qhov no ces koj los khun ham lub npe hais tias koj sau tias color na yom, color uas yog xim na yom. Ces koj xam maj lwaj loo qhov no tau qhov no. Ces koj los rau ntawm qhov hais tias change to color na yom, change to color qhov no. Ces koj los laj qhov no na yom, laj qhov no rau daim adjustment layer uas yog kuv nyuam qhuav xaab ntawd na yom, koj los laj rau qhov no. Ces koj los rau ntawm qhov sau tias effect control na yom, effect control, effect control qhov no yom. Ces koj muab qhov no nqes los lwaj loo no. Ces tam sim no ces koj los pom qhov ntawm no na yom, lawv sau tias change to color qhov no yom, qhov no. Ces qhov no lawv sau tias from no yom, to qhov no xws mus tias lawv tias caj xim, xim no yuav mus ua xim no na yom, ok. Ces li ntawd koj los taum rau qhov no na, koj los taum qhov ntawm no. Es koj yuav tsum los lwaj koj daim video ib cuv kom zoo zoo qhov twg los laib yom. Xws mus tias kuv pauv phaj phwb lam ua xim ntsuab ntawm no, ntsuab daj ntawm no na yom, ua xim liab liab los yog ua xim paj paj yeeb los laib yam nkaus na. Ces koj taum qhov ntawm no yom, koj taum qhov ntawm no, ces koj coj los tib taum rau qhov no los laib yam nkaus na yom, nws yuav focus pem cov ntawm no na yom. Ces koj mam li los pauv qhov no na yom, koj los taum qhov no. Ces koj mam li los lwaj hais tias seb koj yuav ua xim dab tsi na yom, ces koj taum qhov no rau. Ces qhov no ces koj los ok rau yom, ok rau. Ces koj mam li los rau ntawm qhov no na yom, kab thib ib kiag ntawm no na yom. Ces koj mam li los pab qhov percent no na yom, koj mam los pab no na yom. Tam sim no ces phaj phwb lam ntawd nws pauv xim na yom, pauv ua xim paj paj yeeb na yom. Qhov no koj ua li lab dam li 65 xwb los yeej lab yam nkaus na. Nws yuav pauv xim qhov no, nws yuav pauv xim li no na yom. Koj xav maj pauv ua lwm xim los laib na yom, koj xav ua xim ntsuab los laib. Tiv ok xwb na, xim ntsuab los laib. Es koj mam li los kho cov percent no yom, koj xav ua li cas, xav ua li cas, qhov kheeb li cas koj mam li los pauv qhov no na yom. Koj xav pauv ua xim daj daj pom los yeej lab yam nkaus na, ua cov nroj tsuag daj daj los lab yam nkaus thiab. Cov nroj tsuag daj daj na yom. Tab sis kuv sim qhov xim paj paj yeeb no na, xim paj paj yeeb no. Ok, xim paj paj yeeb no na yom. Nws tau xim paj paj yeeb no na. Nws tau xim li no yom. Ok. Ces kuv mam li piv lub qhov muag no na yom, hais tias nws toob xab npam nws zoo li cas. Toob xab npam ces nws yog xim no na yom. Ces thaum kuv kho xim lawm ne nws yuav zoo li cas, nws yog xim no na yom. Toob xab npam na, tau xim li no yom. Ces yog li ntawd tsis txaus koj xav kho kom zoo nkauj tshaj qhov no los yeej laib na yom, koj xav maj los kho tau. Tab sis kuv rov qab los rau ntawm qhov ntawm no dua, qhov paub tsev dua yom. Kuv rov qab laj ntawm qhov ces xim layer ntawm no ib daig coj los tso saum toj saum no thiab. Kuv rov qab los kho xim dua na yom. Koj xav maj muab qhov no rub los tau. Koj xav maj los pab cov xim basic ntawm no los laib yam nkaus na. Pab xim pem no koj xav ua li cas los laib, pab li cas los laib na yom. Tim no kom tas li. Daim xim layer saum no yom. Ces thiab no kuv ho los rau ntawm qhov, kuv los taum rau daim thib ob saum no na yom. Ces kuv ho rov qab los rau ntawm qhov ntawm no dua. Ces kuv los rau ntawm qhov effect dua yom. Ces nws tseem nyob rau qhov color pas tas na yom, tiam sis kuv los rau ntawm qhov lawv sau tias channel mixer na yom. Ces kuv laj qhov no coj los rau qhov saum no. Ces thib no ces kuv mam li lwaj qhov no loo na yom, kuv lwaj loo qhov kawg nkaus, qhov lawv sau tias blue no na, xim fab na yom. Qhov xim fab ntawm no ces kuv muab pauv los ua lab dam li 20 percent. Ces qhov xim ntsuab ntawm no ces kuv yuav los muab pauv ua lab dam li 80 percent na yom. Ok. Ces kom nws tau xim lab dam li xim hub xwm tau tias xim thau tsawv tsawv na yom. Ok. Nws yog ib xim zoo nkauj kuv nyiam nyiam na yom. Koj xav kho li cas los nyob ntawm koj na yom, kho xim kom zoo nkauj li cas los yeej tau. Ces yog li ntawd kuv xav kom daim video nws ua xim xiav tsawv tsawv na yom. Ces koj los rau ntawm qhov no na yom. Ces koj los rau ntawm qhov lub xiav xiav ntawm no, koj los lwaj qhov no rau yom. Ces koj los rub qhov no ib nyuag no, pab mas phim los yeej laib na. Li no los laib na yom. Li no los laib na. Ces koj yuav kho li cas los nyob ntawm koj na yom, koj yuav kho kom zoo nkauj li cas los yeej tau. Ces yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias tej zaum daim video no nws yuav muaj phum pab nyuj rau cov phooj ywg uas yog tsis tau paub na yom, los yog hais tias nws yuav qhia tau vib thi hais tias kho xim yuav kho xim li cas na yom. Ces kuv ua tsaug ntau uas yog koj tseem muab lub sij hawm coj los koom kuv qhov clip video no thiab. Yog tias qhov clip video no yog tias xom cai los yog tias raug siab na yom, thov koj pab nyem like los yog tias pab share mus rau tom Facebook rau cov phooj ywg lawv tau pom los yog cov phooj ywg uas lawv nyiam txiav video txiav nkauj na yom, lawv tau pom tau saib tau kawm ua kev paub na. Ua tsaug ntau.